Appíng kumpasudung Poga Gao YouTube channel sopé. So finally ngo dung Boloram highway ruise. Highway ruise ké dunggela mane actually ngo silo atarong mane video shoot modak, video shoot mona mane selfie stand akon atung. Édém silo selfie stand sokking wajok mane video shoot mon kangkupé kapin design lok ba kapé iyeji. So nolu video sém katíl dutok. Actually mane ajon kaimílo ajon pick up kotok émnampé ngolu lubekdak. Odokké agi selfie stand bomsugela kapinam kapé mane video dém bonai nai édém mane ajo ngo test moka kupsupé. So supak ngokké selfie stand sé. So actually opening modak bo odokké mane, online no mangga kiba 400 ko porigan. Baki kom dam pé dekai dak mane quality durang na. Actually sé mane switch dobai na mane ongkai dak Bluetooth dokké. So So finally sé agot camera dokké video ngokké. Kapé idusum quality odokké sékki mane sé back side appíng nazara dém appíng kaik dupun ko. Tale menjik gídungku, supak sobi ko gisan langko ampi kena. Mane video ako shoot na lagak dor mane lala tang. Sé kaik dupé background kapé dakji. Actually, sé mane bostu sé dakpamílo tani ami dokké mane aipé mane problem dé kama kapé mi mane pick up lukap potom pasin kama ai galak dok pick up ken ai camera tém kasuna nojor bina gínam dé mane ai kong paya guna. Kintu supak sokki mane video bonai na gípamílo back side tani ré ba sékoi ngena ka adunia ba sékoi ungkoi dunia dé kaik danda bona. Kapé mane ajo ati pongkoi kama bona. Kemamílo mane alag dok pick up na gímílo ba tani pasa bona pick up le sékoi alag dok mobile bompak pun paya dé. So tale bike dugna gitu. Kap ayo ungkoi dé kaik suakji. Ajo gumai ken dekai dung. Sé bona, odokké stand sém baru data ai gamu kama dikko dé kama. Next step dé sé, actually, sé side sok mane tani dém mane dhorok side movement dém mane kanam lagapé. Supak side movement dém actually supak local kai kapé iyeji. Next step dé hoise back side, back side dokké agotpé lambé gínam side dém mane kapé movement dém lai je dém mane ekbar ko mane try pun kakupé kalu tam video sém latopé. Jodi video si jodi kalu sudak mílo sin nolu ajo mane channel dém subscribe bilang, logote bell icon sin dobai bila obosso. Ami ngera sin garang mane posting ko muru nam. Aning kamapé mane video mobege, bigela ani supamílo mane tani ami dé dulo sini mane success pam nam erokom success na olu mongo sé ani sura gam mane chesta mokadung kintu.